Ilaqutariinngorlaanut ikorfartuivik Ivaaq ilaqutariinnut meerartalinnut qulinngiluanut inissiaqarfiulluni najugaqarfiuvoq. Tassa manna igasarfik taava sinittarfeqarpugut marluk. Taakku ilagaat Angerla Christensen aapparisaa Angutimmarik ernerilu marluk. Aaqanna angajulliup sinittarfia. Ikiaroornartoq atugarinikuuarput aapparilu marluulluta. Taava massakkut tamakku atugariunnaarnikuuagut. Siumut aallariaatiginikuuarput tamakkua atuipilunneri unitsillugit. Angajoqqaat Ivaami najugaqartut oqaloqatigineqartarput siunnersorneqartarlutik katsorsaanerilli aamma ingerlanneqartarput. Kontaktpersoneqartarpugut. Tassani uanga halvt år kontaktpersonerivara. Taava oqaloqatigiittarpugut sumut inuuneq killinnersoq, sumut qanoruna ingerlariaqqinniartugut. Bamsilu. Massakkumullu Angerla alloriangaatsiarnikuuvoq. Imminut tatigineq, meeqqat perorsarlugit iluamik. Inissiap qulinnguani siunnersortaa halvt år suliffeqarpoq. Aaqanna allaffigut suleqatigeeqqeqqinnaartarpagut ilaqutariit ukua, sunaana atorfissaqartikkaat, ilaqutariittut inississagunik. Aammalu sunaana atorfissaqartikkaat, suna nalorninarpa meeraqarnermi, aammalu ilaqutariimmi sunaana nalorninartoq. Ilaqutariinnut aqqutissiuussisut tassa siunnersortit saniatigut tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalimmik Ivaami atorfeqartoqarpoq. Ukua tassa taakkuupput sioqqanik katsorsaavigisartakkagut. Sioqqanut ilioraalluni oqaasertalersuilluni katsorsaasoqartarpoq. Ivaap qulaani ilaqutariinnut aqqutissiuussisut allaffeqarput, sianerluni ornigullunilu saaffiginnittoqarsinnaalluni. Kitilu. Ineqarfiit qulinngiluaasut hashimik imigassamillu atuiffioqqusaanngillat. Ineqartullu ukiut marluk sivisutigisumik najugaqarsinnaasarput. Angerla siunissamut isumalluarpoq. Neriuppunga siuariarujussuarsimassallunga, inuuneq atuisuunngitsutut inuuneqassallunga, nammineerlunga qanoq ilinniartunngornissaa kissaatigaara.